Ke a o dumedisa ngwaneso ka lebitso le matla la Marena rona Jesu Kristi. Re boela re kopana hape thutong ena eo re tswelang pele ka yona ya ho ithuta ka bebele. Ho ithuta ka bebele. Re dibukeng tsane tseo re itseng ke mokhahlelo wa bobedi wa testament ya kgale, e leng dibuka tse nang le Nalane, e nang le Boporofeta. Ba bang ba ka re ke historical prophetic literature kapa historical prophetic books tsa bebele. O so bone hore re se re tlwile bukeng ya Ruthe, ba nka dibuka tse pedi tsa Samuel. Hantle testament ya kgale pele buka ena ya Samuel e ne le buka e le nngwe. Ene re nke buka ya pele ya Samuel le buka ya bobedi ya Samuel e ne le buka e le nngwe. Ka mokgwa o tshwanang le buka ya Marena e no ho le jwalo fela, ke buka eo re reng ke Marena pele le Marena bobedi e ne le buka e le nngwe. Jwale hona jwale tjena re nka buka tsena tse pedi, dibuka tsa Marena thutong ya letsatsi la kajeno. Ke a tshepa hore o ntse o hlonolofala thutong tseo re nang le tsona tse ntse re di etsa. Haeba o ka rata hore o ntetsetse kapa o nketsetse molaetsa ka morao hore o fumane ditaba tsona tsena, o ka letsetsa, o ka kenya WhatsApp-ong ya hao ho 63191890 63191890. Ikaba ke moo o ka tswa ho mphumana WhatsApp-ong ho mbolella hore na thuto ena o bona e ntse o etsa jwang, e o tsamaisa ka tshobotsi feng. Ha re shebeng re nke bebele ya rona, re shebe buka tsena tse pedi ha jwale, buka tsa Marena, buka ya pele le buka ya bobedi ya Marena. Dibuka tsena tsa Marena di qala ka nako ya botsofadi ba Dafita, le bohlahlami ba hae pusong ka mora wa hae Solomon. Di tswela pele ho ya fihlela moo ho kgaohana mmuso wa Dafita, mmuso wa Israele. Mmuso ona o kgawa dikoto tse pedi, e ba mmuso o ka leboya o nong o bitswa Israele, lo ka borwa o nong o bitswa Juda. Itse ha o kgawa mmuso ona wa Dafita, e ne le morena, jwale se ile ka bana ba hae, ya bane ho wa dikoto tse pedi tsa bana ba Israele, bana ba Jakobo, ba wa koto tse pedi. E ba mmuso o ka Israele, e ba mmuso o ka Juda, e leng hore ya e ba mmuso o ka leboya lo ka borwa. Mmuso o ka leboya ntlo kgolo ya ona ya e ba Samaria, ha mmuso o ka borwa ntlo kgolo ya teng ya e ba Jerusalem. Ho bontshwa le ho totobatswa borwa dipakeng tsa mebuso e mmedi e ya rwaneng, hula ha bontshwa ho thomea borwa dipakeng tsa mebuso e mebedi, e ntse le bana ba motho, e ntse le bana ba Israele, bana ba Jakobo. Tshebedisano mmoho e ne ntse e ba teng mona le mane mebusong ena e mmedi, tlasa tsebo ya hore ke bana ba motho, empa e ne se hakalo. Nako e ngata e ne le ditwantshano le ho se utlwane. Mmuso wa Israele o ile wa fediswa ke kgapo e kgolo ya ba Syria ka selemo sa 722 BCE. Ha ile mmuso ka borwa o ile wa phema kgapo ya marena ao a matla ka nako e ka etsang dilemo tse 100, e leng hore mmuso o ka leboya o ile ba fela ka selemo sa 722 BCE. Ya ba ho sala mmuso o ka borwa, e le mmuso o ka mona ka Jerusalem kapa ka Judea. Morena Josias o ile a bona setjhaba se kgeloha ditaelo tsa Modimo ka tsela e utlwisang bohloko haholo.
ha batho ba ikgelohela fela ba se ba sa natse ditaelo tsa Modimo. O ile a etsa letsoso le leholo la tlhwekiso la ntjhafatso, di-reform, a kenya tlhophobotjha ya tempele le ya setjhaba. O la kenya di-reform tempeleng esita le reform setjhabeng. Taba ena e etsahetse ka selemo sa 640 ho isa ho 609 BCE. A sebedisa buka e fumaneng tempeleng. Taba eo e fumana bukeng ya bobedi ya Marena, kgaolo ya 22. Buka e fumaneng tempeleng. Ho bakileng ba utlwa ka nako nngwe ha ke etsa thuto, ka nako nngwe ne ke re the scroll found in the temple, ke re buka e fumaneng ka hara tempele. Letsoso leo le ile la etswa ke Morena Josias le la thusa setjhaba haholo, empa ho therekella ha sona bobeng ho no o so atile haholo, mme Modimo o ile a tlosa letsoho la hae hodima sona. Mme yaba Nebukadnezar morena wa Bakalde kapa morena wa Bajuda wa Babilona wa se hapa se ile sa ba kgolehong Babilona nako e telele haholo. Re lekile ho fa dibuka tsena tse pedi ha di jwalo. Ha di jwalo ke go fa buka tsena tse pedi hore lebella ditaba tsena tse o tla di fumana bukeng tseo tse pedi. Empa ha re ye tjena re shebe hona di arotse jwang. Ha o sheba buka ya pele ya Marena, kgaolo ya pele ho isa kgaolo ya 11, moo no shebana le puso ya Solomon le ho shwa ha hae, puso ya Solomon le lefu la hae. Ha o bala kgaolo ya 12 bukeng ya pele ya Marena ho ya ho kgaolo ya 17 Marena bukeng ya babedi ya Marena, teng jwale o bona ka hara palo tse o bona kgaohano ya mmuso o kopaneng wa Israel le tshenyeho ya mmuso o ka leboya wa Israel ka ho hapuwa ke ba Assyria. Ke yane ke bileng ka yana ka 722 BCE ha ba hapuwa. Taba tseno di hlaha ho tloha ho Marena pele, buka ya pele ya Marena kgaolo ya 12 ho ya bukeng ya bobedi ya Marena kgaolo ya 17. Itle ke taba eo e telele o e bonang hakalo. Ha o sheba kgaolo ya buka ya bobedi bukeng ya bobedi ya Marena kgaolo ya 18 ho ya kgaolong ya 21, teng o bona ho phela ha mmuso wa ka borwa wa Juda esita le ho hapuwa ha bona ba iswa Babilona kgolehong ke Nebukadnezar morena wa Babilona. Yona ke buka e taba tse di fumanang ho buka ya bobedi ya Marena kgaolo ya 18 ho ya kgaolo ya 21. Kgaolo ya 20 man ba ileng ka go tloko e shebe ho ya ho kgaolo ya 23 temana ya 30. Ke mo re fumanang buka yane e fumanweng ka tempeleng, letsoso la ntjhafatso ya selekane le ho shwa hwa morena Osias. Re di fumana hona tabeng eo. Ba heso nka rata ho ke o hlalosetse ka buka ena e fumanweng tempeleng, empa thuto ena ka ha ena nka nako e lekaneng hore ke tle ke tetele go hlalositse yona fela. Buka eo e fumanweng tempeleng ke taba ya bohlokwa haholo o tlo go e tsebe, hobane ke yona buka ya molao, ke yona buka ya dibuka tsena tse re bileng ka tsona, qalong mola tse re itseng ke dibuka tsa molao, ne tshwere molao wa Israel, molao wa Juda wa tsamaiso ya setjhaba sa Israel. Empa jwale buka eo e tena e fumana tempeleng mona ne ntse le hokae. Ha o itse ha ba kena ka tempeleng ba fumana buka ena e se dutse ka hara tempele. Ke taba tseo re tla di hlalosa ka nako e nngwe, empa ha o ka wa utlwa o kgahlwa o mpotsa ka buka eo, o ka nketsetsa
molaetsa ka mane ka mene ke boletse ka teng, kapa e se le hona mona mo etsang di-comment tsa hao, mo etsang di-comment tsa hao ka bontsha hona teng hore ke ne ke tla thabela hore nke ke utlwe hore buka e taba tsa yona ne di jwang. Kgaolo ya 23 temana 31 ho isa temana 25 teng he jwale mona o ithuta ka ho nyotopela ha puso ya Marena a Juda. Puso ho nyotopela ha puso ya Marena a Juda, le ho hapuwa ha mmuso wa Juda ke Nebukadnezar, ke Marena, ke buka ya bobedi ya Marena. Kgaolo ya 23 temana 31 ho isa temana 25. Ka nnete ke lebohile karolo ena eo re entseng. Ha ke re ke la ka bolela selelekeleng sa ka, ha ke ne ke bolela mona re qete buka tse pedi, re qetile buka ya Marena pele le buka ya Marena bobedi, hore na buka tseo di tshetseng. Re ile ra bolela mona hore ha re kena mokhahlelong mona wa dibuka tse nang le Nalane ebile di na le Boporofeta, ga re na le mekgahlelo e mmedi, tse ding ke tse nang le Boporofeta, tse ding ke dingolwana. Jwale ona ke mokgahlelo wa bobedi, ke tla mokgahlelong wa bobedi wa dibuka tsa Nalane, o bitswang o welang mokgahlelong o thweng ke dingolwana ho ya ka Bebele ya Seheberu. Tsona ke buka ya pele le ya bobedi ya dikronike, buka ya pele le dikronike, Esdrase le Nehemia, ke buka tseo tse nne. Ke itse ke buka ya dikronike kapa diketsahalo, kgaolo ya pele, buka ya pele ya diketsahalo le ya bobedi ya diketsahalo, Esdrase le Nehemia. Dingolwana tsena di koloditswe le ho behwa mmoho ke motho ya neng a re o ngola diketsahalo tsa bohlokwa nalaneng ya setjhaba sa Israele. Ke re motho ya nang a dikolotsa, a ngola taba tsa, o koloditse ditaba tsena ebile mokolotsi wa tsona o nna a re o ngola diketsahalo tsa bohlokwa nalaneng ya setjhaba sa Israele. Ka hona ho a nepahala hape hore e be lebitso la yona ke diketsahalo kapa dikronike, ke diketsahalo kapa dikronike. Mongodi wa diketsahalo o sebedisa ditaba tse hona jwale re di bonang Bebeleng tse tlohang ho buka ya pele ya dikronike ho ya tswa ho buka ya Nehemia, kgaolo ya bobedi temana 13. Re tla lemoha hore Bebeleng ya Seheberu ho ne ho se dikgaohanyo, ho ne ho sena dikgaolo kapa ho ne ho sena dikgaolo tse etsang hore ka jeno ho be bobebe ho bala Bebele. Mongodi wa dikronike o ngotse a ena le kgopolo ya hore mobadi ya balang ditaba tsa hae o se ntse a tseba dibuka tsa dibuka tse fetileng. Ka lebaka leo o na sa bone lebaka la ho pheta ditaba tseo ntle ho moo a bone ho hlokahala. Ha e le mona ke mona moo o tla makala ha o sheba o fumana hore ditaba tseo di fumanang bukeng ya Marena o a di thola bukeng ya dikronike. Ha o sheba ditaba tse ding tse di fumanang bukeng ya Samuel, ha o di thola fumana hore di teng bukeng ya dikronike. Ka lebaka lena wena momamedi le wena mmohi, ka jeno o tla bona hore ho bile ho ena le dintlha tse phetilweng kapa tse tshwanang le tseo a seng o di badile dibukeng tse ka morao ka mane. Moo ho leng jwalo ke moo mongodi ya ileng a bona ho lokela hore tseo a di phete. Mongodi wa karolo ena thahasello ya hae e dutse ditabeng tsa borapedi bo nepahetseng le borena bo nepahetseng naheng ya Israele. Ke re e tshware hape ntlha ena, ke re mongodi wa karolo ena thahasello ya hae e dutse ditabeng tsa borapedi bo nepahetseng le borena bo nepahetseng. Mme di arotswe tjena. Buka ya pele ya dikronike, kgaolo ya pele ho isa kgaolo ya 9,
ke tlhahlamano ya leloko la Israele ho tloha ho Adama ho ya ho Morena Saule. Buka ya pele ya dikronike kgaolo ya 10 ho isa kgaolo ya 29 ke puso ya Morena Dafita. Kgaolo ya buka ya bobedi ya dikronike kgaolo ya pele ho isa kgaolo ya 9 ke puso ya Solomon mora Dafita. Kgaolo ya 10 ho isa kgaolo ya 36 ke Nalane ya Juda ho tloha ho Jeroboame ho isa kgolehong ya Babilona. Wa bona jwale se le mmuso o ka borwa. Jwale ho tloha mono re se re ya ho buka ya Esdrase kgaolo ya pele ho isa kgaolo ya 6 e bolela ho kgutla kgolehong le ho ha tempele. Ho kgutla kgolehong yana Babilona le ho tlatla ha tempele. Kgaolo ya 7 ho isa kgaolo ya 10 ho Esdrase re bona mo Esdrase a fihlang Jerusalem mme a qala tshebetso ya tokiso ya kgaho ya tempele. Jwale e se re tshisetsa ho buka ya Nehemia. Kgaolo ya pele ho isa kgaolo ya 7 Nehemia o tsosa lerako la Jerusalem. Kgaolo ya 8 ho isa kgaolo ya 13 Esdrase o bala molao mme Nehemia o tswela pele ka ho etsa diphetoho. Ha ka nnete so e fumane jwale taba ena. Jwale hantle ngwaneso mongodi wa diketsahalo tsena ha bona ha le tsotella letho ka Israel. Ha sa re letho ka Israel ka holong yena e le mmuso ka leboya yena ditaba tsa hae di etsa ipapisa le mmuso ka Juda, mmuso o ka borwa wa Juda. Tsena o di etsa a ipapisa le motse moholo wa borapedi le puso ya Juda e leng Jerusalem moo Morena Dafita le Morena Solomon ba neng ba buisa teng. Mongodi enwa o bontsha hanyane fela ka ba Samaria e leng ba Israele ba ka leboya ba sebedisang Samaria e le motse moholo wa bona borapedi le puso ya bona. Le teng o ba hlahisa ha ba ne ba hanelwa ho kena kgahong ya lerako la Jerusalem hobane ka hare ho bona ba ne ba ena le bora bo boholo khahlanong le ba Juda. Ke mane mo buang ka bo Sanbalate le bo Tobia. Ha o so bala ka ho leo hantle le tla fumana e hle ke hona mo buang ka bona batho ba. Se seng se bonahalang ile thahaselo ya mongodi wa karolo ena e ne ditaba tse amanang le tempele le kganya ya Modimo ho feta yeng kapa yeng. Sena se entse hore ho bonahale a shebile haholo se etswang ke baprista le balevi. Setjhaba sa Israele ha se khutlile kgolehong Babilona ho no ho bonahala se ne se lokela ho ithukubetsa haholo ho kena borapeding bo nepahetseng le tsebong ya hore katleho ya bona e ne tla tliswa ke botshepehi ba bona ho Modimo. Hape se ne se lokela ho tseba hore ho se be le tsebe e mamelang Modimo le ditaelo tsa hae ho tlisa masisapelo le tahleho. Seo momadi ya ka thutang sona ke hore ho ngolweng ha karolo ena hangata ho sebediswa mabitso a dibaka le a batho ka nako e nngwe a sa tshwaneng le a fumanang ho dibuka tse fetileng, empa entse le mabitso a le mang le a dibaka tseo. Sena wena mmohi batho bana ba se bolelele se ka nang ya ba se tswetswe ke diphoso tsa bangodi. Ha ba bona ho le jwalo e kanna ba ke diphoso tsa bangodi ba neng ba se ba ngola botjha se ne se ngotswe pele. Ha ka bona ho hla diphoso nya se bona mabitso ana hlamane ha sa tshwana le lebitso lena. Ngwane se ratehang ke se ke nkile thuto e teletsana ka jeno ha ke tsebe le ha ba tla o kgathatsa, empa ke saletswe ke buka ya Estere eo re tla e bona ka nako e tlang. Morena be le wena, Modimo be le wena. Amen, amen, amen.